Hello guys, norok jotono lamsok phikha haini hai ani kwtal vlog o. Khe tei norok jotono sari kaham. Ang phaio vlog khaini chongmani, but phaio time rok maliya, hwnkhe khai maliya, hwnkhe tak sario khai tong ta. Hwnkhe omono norok jani video no kwtal khe nai tongkhe subscribe khai rwdi tei like, comment, share khai rwdi. Omono ani kongrai khe to haya kho aswk daily twi kutung nungte nungte kisa le hasa laha. Khe omono nai tongdi tini video no paithak jora skip khaiyaui. Khe oro twi tung muthungwi tongo. Twi tung muthungmani tongmani ekdom pura kosom wngwi tongsi. Khe yang khe mui sungwi tongo, mui gas o sungliya, gas o sungkhe kwchang wngwi. Oro hor bo tongtwi sungo ta. Tei phatok bai alu berma bwtwi khaio hinkhe tei desi tabuk tangwi chanai tongo tini. Khe omo twi tung yakung sujaknai bo khaima ha. Horo yakung yak suni phoro khe twi kutung bai suya khe kwchang haini bagwi twi kutung mung muthung tong ta. Khe oro ni twi bai no tok bokhoma phuijaknai bo mano. Mama no ta rwnai ta, mama bo tak phai tongo nokni. Chini oro khe koi tang rak baiya haini bagwi mama no swmari ho. Khe mama phai gra thung, hai khe norok no phunuknai chwng tok tangma rok. Abo khe tok bokhoma phui tongo. Ekdom pura hor mwnakma. Yang khe twi tung teisa bok sai tong. Twi tamo khe pura fish khai twi phela ha. Leg piece tamo khe tok lab le hinwi tok lab kotorma hinkhe ba 1.5 kg hai rok wngnai. Khe tabok ang sungrana. Tei bok sai rok ra ha. Hinkhe tak momo gra sithung. Tabok khe ordek khe yogwi tongnai. Bazar khaina rang. Hinkhe yang khe bok sajak mui. Tohan bazar. Yang khe sungwi tongo. Naiyo se kutugwi tongo. Khe ordek bazar khaina nai, ordek khe sungwi tongo. Hinkhe omno waisa norok bai sungbai malai sini. Tabok khe ang mai chasinai, hinkhe mui khe to tok baha mungsa, hinkhe tei alu bai phatok berma bwtwi. Khe teisa norok bai khwna phaiyo malainai norok jotono hor kaham. Guys, good morning jotono. Tabok khe phai sri sri bachaui mai twksa boksa ha, hinkhe mo khe miya horni mui bono muthungwi tong. Ekdom pura tokla bahan bangwi kwrak ma. Hinkhe ada khe to bazar ser narwk ha, hinkhe ada khe emni ta sanai honthalai narwk ha, bono dupor ang se chabai glak ang saichung si. Khe duporo sungnai. Ama bo nok kwrwi hinkhe ba khwnai yale se sok phaiya hinkhe. Hinkhe mui khe tei mungsa khe khokleng bai kosoino ang doi sungnai. Khe ang omo bo swna bai grana, swna bai malainai. Tabuk khe khokleng rok swna bai suwi kaham khe berai rwkha. Waini waithang sujak khe omo khokleng ni kos rok nokha rw ta hinkhe yang omono sungani bagwi mui bwtwi bo boksai rwjak. Yang boksai rwjak som moso berma rwui khe mo kutuk khe rwnai. Tabuk mui kutuk hamba, bwtwi kutuk hanta hinkhe mui rwi sinaima. Khe mo tak mongra sithwng. Tabuk khe ang ama rok rok phuru video khai mosto pogwi pai. Khe ba mui khe to kakarel ha, awan bo kisa bangwi thangkha, kisa somani no. Bono ang pura rwi khe ba khe dok kok kwrwi. Khe tak ang tei mungsa aluk bazar khainai. Abo khe aluk bazar khainai som bai sotwi kaisa rwjak. Khe yang karai baksajak thok tung tongo. Thok tung khe rosoi rwnai. Oro rwsi. Ui, karai phiklaijak pai bini ha. Tola khasra ko. Ekdom pura norom khe mwngra. Tabuk khe ang phaini mai chasinai, mo khe to miya horni mui, tokla bahan desi tok khe mo khe kosoi bai khokleng awandro. Ekdom pura awan bangwi bwthap chwng paisio, hinkhe omo khe aluk baja, hinkhe mai chagra, mai chabai malaini. Omo khe dud naiphaiwi dud muthungwi tongo. Ekdom dud bo twma bo mijil mijil. Khe mo dud muthung baiwi musuk bwsano bo dud ma kharnai. Khe ang mui sungnai, mukbang video khainai tongmani. Khe yang bo tongo oro kisa, khe mono khe bazar khaina rwksinai kisa tongthe kisa. Oro daina rwksinai ta. Khe mo khe sungnai tabuk, hinkhe naitongdi norok video no paithak jora. Khe oro moso rok, sotwi rok, songo rok je nangmani bolwi nabaijak hinkhe tamono bazar khainai. Khe yang bo thok tungwi tongo, khe tak oro thok, ai, thok rwi se ma, thok tung khe rwi rwsinai. Ekdom kok rw kwchai tongo. Kisma, omo kisma nai khe ang thok sara ani kiri. Moso rwjak mangwi, moso tola kwphai pai bai su. Tei kwchak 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 khe mungra khe. Oke, mui sungani bagwi mosola rok ready khaina paikha. Yang khe risum, hasing, piyaj rainajak, hinkhe yang khe moso, jira gura, hinkhe tei dhania gura, sotwi so aswkno rwnai, hinkhe amno sungra tabuk. Ayang bazar se moya kho, bazar khaimani mom bai khe sungnai ta. Kwchak kwchak khe tong sai tong ha. Lei nai pura ekdom kwchak kwchak wngwi tong. Khe mo tei sra sra tong khe kari sinai, khe mui boksa sinai. Khe mo cooker boksai rok rwla hai khe oro thok tei khe. Wngkha de thok no nohor ya ble. Cooker o sung sinai. Ekdom pura togla buran bagwi baha rakmani hinbai oro sungkhe kisa le norom le wngkha khe ba. Oro sung sinai ta. Tabuk khe thok tungha khe piyaj rwi sinai tabuk. Omo piyaj rok hwnkhe tak mari. Kuthungma dei kol thogwi ya kha. Video call. Chicken rice. Mungra sithung. Tabuk khe kisa bwtwi wngsinai, tola khanchai kaham bagwi. Omo twi khe sromwi bera mansi do. Tabuk khe mui kutugwi tongkha. Omo tei kisa bwtwi rangkhe. Bwtwi bwrang samba doi ni arwi rwsinai. Di tabuk khe ani mui mwnwi si kari sitwi phaina ha. Khe nai di mui bo nai ni waisa thokya thok thok. Hinkhe chaphro sisinai ta thode thok thokya. Khe amno ang tabuk twi rok tukugrana nai di leg piece ni. Yakung ni nai di bekereng extra bahan extra buthup wngjak ta. Tabuk khe ang mai mui rok sungbai achugwi tongkha. Tomna ani tini ni video khe to omswk nung sinai, khe norok bahai wngjak kha comment khai sadi. Khe norok je ani video no kwtal khe nai tong khe subscribe khai rwdi tei like, comment, share khaina bo ta pok di. Tomna ani mukbang video khe to tei kaisa next video o se wng sinai. Hai khe ani video log thangnai hinwi oro swk jora khe mwthak sinai ta. Tomna teisa norok bai next video malai sinai, jotono hambai, bye.